Tu sês le nere, la more. Nere come intal scûr l'ale di un gnotul scure. O come un sium nere, ma un sium puartât vie svelt pai lavris da la gnot. Des voltis no sucêt nuie, amôr, ma nuie. E ogni peraule che o volarès par dîti pene e pinsîr di savêti, e scjampe inte ridade blancje, ti salvadie, cence tocjâti, cence sflorâti. E tu, tu ti dâs, e jo no ti sai nimai, cimole me ti savarai, tu, tu sês dade, tu sês parcè che cussì tu, tu âs di sei. Semence, come i flôrs dal vint, un vert di prime cime che al sclape, scuarce il celest intal celest dal cîl. E benedì o maladì, nol è afâr to, ma gno. Eco, e chi al jere Pierluigi Cappello e... Ce sucêt? Pierluigi Cappello, poeta contemporaneo, cumò o passìn invece dai versi d'amore dal 1600. Un madrigal. S'al no fos ch'jo ben spes nudrìs lu fûc d'amôr, cul escjen al dolôr za studât al sarès, cul escjen al dolôr za studât al sarès. E s'a nol fos lu fûc, ch'u mi manten in lût, dal gno calôr vitâl de vite sarès prîf. Cussì nudrìs lu fûc e pal fûc jo vîf. Eco, il fûc, brave Alessandra, sì. Il fûc, come che al diseve chest biel vers, il fûc al nudrìs, ma il fûc nol nudrìs dome l'amôr, nol è simpri un element positîf. A voltis il fûc ancje al distrûs, no? Ma sicome prime, scuse Alessandra, prime a cualchidun al è stât un pôc sbalufît, e si domandave ce maniere che i vevi fat cheste robe dal fûc al sparìs, e o volevi tornâ a fâ, alore, par fâi capî. Eco, sì, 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 cussì, volevi fâti viodi. Ma no simpri mi ven ancje a mi. Cioè, jo o ai fat il bûs tal pugn, no? Cuindi un pugn no strent, ma un pugn cuntun pertugio, cuntun bûs, apont, i strenç dentri fin che no si viôt plui, e dopo i sofli, e apont, come che al jere prime, il façolet al è sparît, no? Ah, porche miserie, no, no, sì, ma porche miserie, ma porche miserie. Ma dai, jo i met tancj agns par studiâlu e mi vegnin fûr chês cavoladis chi, ma jo... Mi à cambiât colôr. Cioè, veramente, mi ven blu di invidie. Va ben, tornìn a fâ, insome, i cjalchi ben, i sofli, e teoricamente sì, cumò mi è vignût, dai, cumò mi è vignût. Bon, va ben, eco, grazie, grazie. Disevi, il fûc che al distrûs, prime fevelavin di Atile, Atile, savêso cui che al jere Atila? Sì. Cui jere? Par plasê che no alci la man chê frute che e je di origjin da la Giamaiche. Dimi. Re degli Unni. Re degli Unni, savêso ce che al à fat? Ha passato le Alpi con gli elefanti. Stop, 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 fermi. Fermi, fermi. Cemût ti clamitu? Simone. Simone. Si chiama Davide? chiami Davide? Simone, non ti chiami Davide? No, lui è Simone, lui è Davide. No, lui è Davide. Ma che cavolo dici? Va bene, siete tutti un po' incasinati. Tu a cjase. A cjase, a col. Puoi andare a cjase? Sì, via, a cjase. Perché puoi prendere la bici? Prenditi l'elefante, un cammello! Quello che è passato le altre era Moira Orfei, quando... Ah, cavoli, avete fior fior di comici qua! Però e scomençave cu la A ancje chê. Sì, dai. Cu la A, cu la A, sì. Ah, come atrocità. Sì, no jere Attila, al jere Annibale. Annibale. Fin a la fin tu âs di lâ, ancje l'ultime silabe. Annibale. Sì, sì. Cu la A, guarda, Annibale. Era una femmina, bravo! Si sono sposati. Lui l'ha detto. Sì. A cjase cun lui. Ma dimmi tu, ma tu ce raze di... Che anni tredicenti. Ma ce l'hai fatta allora? O sai che al è un tesaur, ca da jê ancje, sâstu, sì. Un tesaur? E ce compuartial? Ah, un toc di Annibale. Chel che al veve scuindût prime di tornâ a cjase sô. No sta dîmi che al è un elefant imbalsamât. Ma tu finîs di bati lis mans? Ti sês vincît li. Vabbè, però jo no ai capît verementri di voce maniere che tu ti clamis tu. No, giuro. Davide, sì, e di non? Volevi jo che si torni su. Bon, Atile, cuasi si dîs savê che Atile appunto, là che al passave lui no cresseve la jerbe, no? O la jerba. La erba. La erba. Ah, ecco, no, scusa. E guarda, ma scusait, fâs une digression, cuâl savêso cui che al è il sant protetôr da L? Ah, fâs plasê. E al bruse, al bruse une volte, tal 476, la leggende e conte, tal 476 dopo Crist, Davide, ti mandi Golia. E dopo tu ti ragnis tu. Sâstu ce che al à fat Golia cun Davide? A proposit di elefants. I caramelis. Oh, tornìn. No, scuse. Tornìn tal 476 dopo Crist, e Atile al fâs costruî, cussì e conte la leggende, e se o vês di fevelâ, fevelait, però mi disîs a mi che o stedi cito, jo us scolti, cuant che o vês finît vualtris, vualtris o cirîs di scoltânus nô. Grazie. E tal 476 dopo Crist, Atile al fâs costruî, chiste e je la leggende, il cole di Udin, li che al è il cjistiel, cui cadavars dai siei nemîs, e di li parsore al cjale Aquilee che e bruse.